Hello everyone! Welcome back to Lorna Hermosilla's vlog. For today's recipe is came from our all-time favorite sa tuwing may handaan. Walang iba kundi ang lechon. So, gagawa po tayo ngayon ng lechon.